Jæja, dagur 3, tími komin að halda áfram. Búin að tjekka út af Saxa Guesthouse. Það er ekki þoka, en það er rosalega áskýjað. Þú liggur hérna yfir firðinum með þá. Þannig að ég held ég sé nú ekkert að fara að reyna að drónast akkúrat hérna. Við ætlum að halda suður eftir Austfjörðunum. Breiðdalsvík er hérna handan við hornið. Ég ætla að stoppa aðeins þar. Athuga hvernig, ég held þessi frisbeegolfvöllur bara sjá hvernig það lítur út. Hraðhleðslustöðin er hérna bara, ég veit ekki hvað hann er. 200 metra frá gistihúsinu. Hlóð hérna upp í 80. Fékk 800 krónar reikning rúmlega fyrir það. Þannig að þetta er nú ekki há upphæð sem maður er búinn að borga fyrir hleðslu hringinn. Svo ég er búinn að vera með hann reynda núna bara í hæghleðslu síðan ég fór með hann í hraðhleðslu í morgun. Bara í hæghleðslu hérna aukalega síðan að meðan ég er búinn að vera að borða morgumat. Nægilega sé kannski 5% viðbót. Herri já, áðurinn ekki með stað. Hvað erum við að tala um? Það er 87% rafhlöðinni, 354 km áætlaðir. Við erum að fara inn í Suðausturhornið sem er sennilega erfiðasti partur landsins, þess að hringvegarins, hleðslulega séð. Þannig við þurfum að stoppa, ég svo stoppum næst á Höfn og ég held að þessi hraðhleðslustöð rétt fyrir utan Höfn, 1. Svo þurfum við að keyra yfir öll öræfin, ég veit ekki það er eitthvað á við Jökulsárlón, stoppum alltaf þar. Finnum út úr þessu, en við þurfum allavega að stoppa eins títt og við komumst upp með á þessum búti landsins. Ekki komin á Breiðdalsvík enn, ég bara varð aðeins að stoppa hérna. Vá, það er fílar fljúgandi hérna út allt. Ekki guppa á mig. Hérna, ég var bara aðeins að stoppa því að þokunni er létti. Þannig eru tvær kindur. Komið sælar. Það er bara svo sjaldgæft að ég keyri þetta á þess að þessi þoka, þá sjaldan maður kemur, en bara dástaði þessum hömrum og þessum klettum sem er hérna allstaðar við ströndina og bara alveg upp við veginn. Það er sko fallegt hérna. Er þið konar í heimsókn? Hvað segið þið? Herri, ég brunaði bara fram hjá Breiðdalsvík. Það er bara 8 stiga hiti. Það er bara kalt á fingrónum af tilhugsuninni að skoða frisbeegvöll. Bara skoða hann, hvað þá annað. Þannig að við höldum bara áfram, tökum stefnuna, við keyrum nú gegnum hérna Djúpavog smástund. Einhverja smástund, já. Athugum stöðuna þar. Kannski höldum við líka bara beint áfram þar. Stefnan alltaf tekin á Höfn í Hornafirði, þar sem að næsta alvöru stopp á þessu stað, hleðslustopp. Sko, ég kom inn í Djúpavog. Ég er bara, einhver bensínstöð. Ekki svo skifur mig vantir bensín, en mér vantar kaffi. Mér alveg dauðvantar kaffi. Þannig að sko, það versta er svona súldar mugguveður eitthvað á 8 stiga hiti. En Djúpavog er óbúrslega fallegt þorp. Það er mikið svona gömul falleg hús hérna svona. Ég sem veit svona Stykkishólms, svona danska, einhvern veginn finnst mér alltaf, færeyska, danska stílnum. Og svona óbúrslega fallega klettamyndanir hérna í kring og svona. En sko, einhvers staðar hlýt ég geta fengið kaffi. Hérna er með þessa hraðhleðslustöð frá ON og allt saman. Hérna er eitthvað við Voginn, kaffihús eða, já, eitthvað svoleiðis. Kannski geta þau selt mér kaffi til að taka með. Tjekkum á því. Nei, hér er bara lok læs. Jæja, Ívar verður þó bara að halda kaffilaus til Hornafjarðar. Bíddu við, Hótel Framtíð, kaffi, restaurant, bar. Tjekkum á því. Hótel Framtíð, reddaði málinu, ánægði með þetta. Viðkunnarlegur vertinn hérna líka. Hann var að segja okkur sögu frá að því að ég og kona þetta saman tíma var að kaupa svart og sykurlaust og þá var hann að segja okkur sögu af Ítala sem var að kaupa espresso um daginn og hann setti 5 bréf af sykri úti. Kaffið valla lak upp í hann þegar hann skuttlaði því drandinn á sér. Herri, jæja, þá allavega höldum við áfram. Löfum við á túristabössunum sem er allir að velta fyrir sig hvað ég sé að gera. Tala þessa myndavél eða hvað þetta er sem ég held á. Höldum áfram, Höfn í Hornafirði. Heyrðu hvað, finnir hvað ég er svona léttar á þau. Ég kom með kaffi, sko. Þetta er allt annað líf, allt annað líf.
mér finnst bara að vera hlýrra, þó að segja þetta ábyggilega bara 8 gráður. Mér finnst þér að hlýrra bara því ég kom með kaffi, sko. Jæja, heyrðu, ég keyrði fram hjá höfn aðeins. Ég ætla að snúa við á eftir og fara inn á höfn og borða hádegismat og svona. En ég held að þetta heiti Nesjahverfi. Þetta er hérna 5 km sunnar heldur en afleggjarinn að höfn í Hornafirði. Hérna við Hótel Jökul. Þetta er nefnilega eina hraðlegasta stöðin á svæðinu. Batterið var komið í 40%, það hlaðið upp í 80 hérna og svo rúlum við inn í höfn aðeins tilbaka. Og hérna kannski stingi í hæghleðslu þar, sjáum hvort ég finn eitthvað svoleiðis. Fáum okkur hádegismat þar og svona. En annars ætlum við bara að bíða. Þetta er eins og alltaf, við höfum bara gengið rosa vel. Ég var bara enginn að nota hestastöðina, mér gætt beint að henni og stungið í samband. Nú þurfum við að bíða hérna í svona cirka hálftíma. Jæja, það var höfn í Hornafirði. Það blæs svolítið. Það er svolítið kalt, sko. Ég reyndi nú að hlaða hérna eitthvað aukalega á Ísorku en fekk það ekki til að fara í gang, sko. Skoða betur þetta, þarf ekki að laga þetta alltaf. Það er bara svona hafa hann í hæghleðslu meðan ég var að borða hádegismat. En það er aðalmálið. Ég kom inn til að fara í hádegismat hérna í höfuðborg humarsins á Íslandi og hoppa hérna inn í pakkhúsið og sjá hvort ég fá ekki eitthvað humarkynst þar. Sattur og sæll, búin að borða humarinn og þá rennum við aftur út úr höfn í Hornafirði, sléttir 300 km á mælinum, öslinni og við bara rennum á stað eitthvað í átt að Jökulsárlóni. Komin á Jökulsárlóni, algjör sturlun sem að bílastæðinu. Ég þurfti bara sko að berjast til að komast hérna að hleðslustöðinni. Það er algjörlega stappað af fólki hérna. Og eiginlega allir bílar, einhver bílar eða kamperar, fólk leggur bara að segja sýnir. Ja, hættu þessu rausívar, fara og skoða jökuluna meðan bílinn hliðar sig. Það finnst mér eins og sé bara merkilega lítið af ísjökum á lóninu núna. Því hvort það er rétt hjá mér eða hvað. Svona minna heldur en var allavega í fyrra því komin. Finnst mér. Já. Já, þarna, það eru náttúrulega selir hérna úti líka. Ég stoppaði hérna við Fjallsárlón sem bara rétt hjá. Bara til að sjá jökulinn svona, til að öðruvísi sína á þetta heldur en við hérna Jökulsárlón hitt, Breiðamerkurjökli. Það sem er svo leiðilegt við þetta allt saman er að allstaðar er bannað að fljúga drónum hérna. Það er þjóðgarðurinn, sko. Einn daginn hann var að koma hérna, vera búinn að sækja leyfi til þess að undanþágu til þess að með að fljúga drónandi undir. Því að hugsið hvað væri gaman að fljúga hérna yfir skriðjöklunum. Skoða svolítið, sko. Jæja, þá er komin í 80%, 316 km á rafhlöðinni áætlaðir. Við yfirgefum Jökulsárlón og hérna, þetta var formlegt. Og hérna tökum stefnuna á eitthvað, náðu Skaftafelli, Freysnes eða eitthvað svoleiðis. Ég held ég þurfi svo mikið að hlaða þar. Ég held ég þurfi tæknilega sér eitt að hlaða fyrir í Vík í Mýrdal. En þið vitið, það er erfitt að komast í þeim. Það er með þess að þjóðgarðsverðir hérna farnir að lósa umferðina. Þetta er svo mikið steik, sko. Jæja, slapp út.
Leggjum í hann. Hérna í Freysnesi, rétt fyrir utan Skaftafell, þar önnur hraðhleðslustöð, en ég bara ennþá góður á hleðslu, þannig að ég ætla að hoppa hérna í búð bara og kaupa mér smákræsingu eða svo fá mér eitthvað að drekka. Ég er með búð með sódavatnið mitt. Svo ætla ég bara að bruna áfram. Stoppa kannski á Klaustri, en í rauninni stefnan tekin á Vík í Mýrdal, þar sem ég gerir ráð fyrir að taka síðasta stóra hleðslustoppið. Vonandi síðasta stóra hleðslu. Svo hoppa inn og byrja að vera eitthvað. Batterið komin í 40% og ég er á Kirkjubæjarklaustri. Sá að hérna er enn einn með aðra svona fría áfyllingu, þannig að þetta lætur nú ekki segja mig það tvisvar. Frekar en að hlaða á Vík þá ákveð ég að bara fylla hérna upp í 80%. Það held ég að verði næg hleðsla til að komast til Reykjavík, þannig að þetta gæti orðið síðasta hleðsla ferðarinnar. Ég veit ekki hvort hún nótir að komast allavega heim til Keflavíkur þá að hlaða aftur í Reykjavík, en þetta allavega að klára hringferðina okkar. Við gerum ráð fyrir að þetta taki svona hálftíma, þannig við ætlum að hingra hérna í hálftíma. Já, Kirkjubæjarklaustur. Hálftíma bið. Ég ætla að tækja ferðið og labba þetta niður í kjörbúðina. Sjá hvort að ég get ekki fundið eitthvað sem mig bráð vantar auðvitað. En hérna, síðan þegar hleðslan er búin, þá bara rennum við á Mýrdalssandinn. Það mætti kannski spyrja sig hvort þetta sé ekki svona pínu einmannlegt að fara í svona ferð. Það er kannski alveg sanngjarn spurning. Ég fann aðeins fyrir því á föstudaginn þegar ég lagði af stað, þá var þetta svolítið skrítið. En hérna verður að fara einn í einhver svona ferð. En í gær og í dag búið að vera svo mikið að gera einhvern veginn, margt að sjá að hérna, ég hef ekkert fundið fyrir því. Bara búið að vera mjög spennandi. Svo er auðvitað búin að hérna, hafa með mér góða ferðafélaga, Queens of the Stone Age og Jack White. Jæja, þá er ég búinn að fullhlaða hjá N1, eða fullhlaða, 80% hlaða. Það eru 300 km núna, sléttir á mælinum, 256 km til Reykjavíkur. Þannig að tæknilega séð, ef allt gengur vel, þá ætti ég ekki að þurfa að hlaða aftur. Sjáum til hvað ég geri, hvort ég skýta aðeins inn á hann í Selfossi eða eitthvað, bara metum það þá. Annars, þá ættu við að vera komið með loka niðurstöðu í hleðsluna, sko. Rennum betur yfir og eftir þegar ég komum leiðarenda, þetta er taka saman hvað þetta kostaði. Hún laði þetta tvisvar frítt, en hérna, þetta er búið að ganga mjög vel. Herru, þá er það bara áfram veginn, gegnum hérna Meðallandið eða hvað þetta heitir og Mýrdalssandinn. Það er óboðslega fallegt, það er heiðskýrt yfir Kötlu. Ég ætla að gera eitt stopp hérna við Hjörleifshöfða, rétt áður en ég kem að Vík í Mýrdal, hérna á Mýrdalssandinum. Fór hérna og skoðaði hann í fyrra eða hitt í fyrra, frábærslega fallegur, mér langaði alltaf að labba þarna upp, ég hefði gert það ef ég haft meiri tíma. En það er hellir fjær endanum sem við kallaði Jótahellirinn. Hann heitir nú eitthvað allt annað, þegar flettaði upp hvað hann heitir. En hann opið á hann verið eins og Jóta úr Star Wars. Kíkja aðeins á Jótahellinn, sjá hvort við getum ekki skoðað hann. Úff, já, það er svolítið hvasst hérna, en myndin er alveg bara merkilega hlýr. Það er fólk í Jótahellinum, og ég ætla svona vona að þetta sé að vera beinn. Þau eru búin. En já, ég skil hvað fólk á við. Þetta er svona skrokkur á einhverjum skemmum. Jæja, þá er það bara þykir það svona take-away kvöldmat. Ég ætla að brjóta regluna mínum að borða aldrei í bílnum. Hérna keypti mér núðlur á Wok-On sem er í pad thai núðlur á Wok-On á shit, þetta þarf eftir að fara út allt. Wok-On á Vík. Ég hlóð líka bílnpílitið. Er í 310 km
79% raflu og það að fara að vera nóg. Það eru ekki nema 200 km til Reykjavíkur. Þannig að þetta dögum til Reykjavíkur og dögum heim. Sko, ég ætla bara að keyra núna nokkur deginn beinustu tilbaka. Stoppa kannski til að fá mér kaffi eða hressingu og þreyttu eða eitthvað á Selfossi. En ég ætla ekki að stoppa og skoða eða gera neitt meira svoleiðis á öðru leyti. Það er fullt af frábærum stöðum til að skoða á leiðinni. Ef ég haft nógan tíma hafði ég kannski stoppa á Skógafoss og Seljalandsfoss og eitthvað svoleiðis. En hérna, suðvesturhornið þetta er eitthvað sem að ég náttúrulega fer svo oft að það er ekki þar sem er svona kannski mjög nýtt fyrir mér þó að sé uppbóðslega margt skemmtilegt að sjá. Þannig að við bara rúndum til Reykjavíkur því ég er búinn að borða þetta og þar tökum við saman statistíkina, hvað það kostaði og rennum að segja svona hvernig ég upplifði að keyra hringinn á rafmagnsbílnum. Jæja, ég er kominn til Reykjavíkur, ég er orðinn frekar þreyttur, búinn að keyra 1400 km á þessum 3 dögum. Ég er hérna í Ártúnsbrekkunni á N1 stöðinni hinum megin við götuna frá staðnum þar sem ég byrjaði. Samantekt, hvernig þetta svínvirkaði, þetta var ekkert mál í mínum tilfelli. Kannski var ég heppinn, ég lenti aldrei í neinum vandræðum með að finna stöð, það var aldrei lár á hleðslu, gæti alltaf bara toppað á. Þurfti aldrei að lendi og lendi aldrei inn í biðröðum. Það var kannski pínu heppni, en allavega engar biðraðir. Og hvað kostaði þetta? Ég er búinn að reikna þetta saman hérna. Sko, ég hlóð hjá ON í öll skipti það sem ég borgaði. Ég þurfti ekki að nýta mig þjónustu frá öðrum aðila. Fyrir það borgaði ég 6.867 krónur í heildina fyrir að keyra hringinn. 2 hlutir til að hafa í huga. 6.867, það er svona, ég veit ekki hvað maður keyrir það langt á bensíni fyrir það, austur fyrir fjall. En hérna, 2 hlutir til að hafa í huga. Fyrsta lagi er ég með áskrift á rafmagni heima við hjá ON. Þannig að við fáum 20% afslátt, þannig að ég fekk 20% afslátt af þessu. Þetta er með afslætti. Síðan hlóð ég 3 sinnum hjá N1 sem voru fríar hleðslur. Þar fekk ég cirka hálft batteri, rúmlega hálft batteri. Ég hlaði svona 320% til þeim. Þannig að ég fengi svona 60% af batteri hjá þeim. Þannig ég myndi svona segja að heilt á litið hefði þetta átt að vera engir afslættir, borga fyrir þetta alltaf, þetta verið 10 skall. 10 skall að hlaða á hraðhleðslustöðvum hringinn í kringum landið. Herði, ég ætla ekki að hafa þetta lengra, ég ætla bara að segja að þetta var bara ekkert mál, virkilega gaman og þetta er svona rafmagnsbíll miklu skemmtilegri í akstri heldur en bensínbíll, draumur að ferðast á þessu, þannig að það er ekkert sem á að stoppa fólk hérna á Íslandi að fá sér rafmagnsbíl þó það vilji ferðast pínleitið landið, talandi að, já svona, eftir helstu vegum, hringveginn. Ég hætti ekki að tala. Herði, takk þið sem nefndu að horfa allan tíman og komið með mér í þessa svaðilför sem var svo engin svaðilför. Ég ætla að renna heim til Keflavíkur og leggja hausinn á koddann. Sjáumst næst.